La majoria de clients que volen una porta curissada són propietaris de segones residències. Ara el ritme de demanda és molt alt, segons l'Associació de Manyans de Mallorca. Enguany n'estan col·locant una per dia, quan l'any passat era una per setmana. En los últimos cinco años siempre hemos notado cada año un aumento, pero este último año nos estamos encontrando ya que tenemos bastante trabajo y moltíssims montajes que realizar. A la hora de cambiar la casa, hacer una reforma, tirar tira más a coger y pedir una puerta de seguridad, una puerta acorazada, que a canviar un simple bombillo o poner un escudo. Els preus de la instal·lació poden anar dels 2.000 euros per una amb el nivell de seguretat més baix a 4.500 per una amb el més elevat. Aunque no puedan acceder a una puerta de estas, el darle un extra más de seguridad, añadirle un cerrojo extra a tu, a tu casa, el cambiarle bombín, ponerle un bombín de seguridad más más extremo o simplemente ponerle un escudo de seguridad en frente del bombín. La digitalización también está presente en el sector, ya que es especialmente útil para los habitajes vacacionales. Que tú al tener una casa vacacional, si cualquier cliente te acudiera a las 2 de la mañana, no tendrías que ir tú a las 2 de la mañana a entregarle la llave o al abrirle el apartamento. Simplemente mandándole un código por el teléfono, ellos mismos por Bluetooth podrían abrir directamente la puerta o instalarle unos códigos, un teclado al lado de la puerta y ese teclado le mandará una señal a la puerta y la puerta se abrirá sola.